Räägiksin täna teile siis sellest, et kes see mudag on, Eestimaa Looduse Fondi talguaasta loom siis on ja kuidas tal meie looduses läheb. Et mudag on siis iseenesest on üks sisugune küllaltki pisikene konn, et ta ei kasva suuremaks eriti kui 8 sentimeetrit ja ausalt öeldes ega teda väga lihtne looduses kohata ei ole, sellepärast et tegemist on küllaltki peidulise konnaga, kes siis on öise eluviisiga, see tähendab seda, et ta on aktiivne kas hämarikus või enamasti ikkagi täitsa pimedal ajal öösel ja päevase aja veedab ta siis pinnasesse kaevunult, nii et päeval teda kuskil eriti ringi hüppamas ei näe. Ja sellest, et tegemist on öise eluviisiga loomaga, siis on siin pildi peal ka näha tema niisugused suured punnis silmad ja tal on ka erinevalt teistest Eesti kahepaiksetest väga omapärane selline silmapupill, mis on siis vertikaalne, nii tal on nii-öelda nagu kassi silm, et teistel kahepaiksetel sellist pupilli kuju ei ole. Ja selleks nüüd, et sinna pinnasesse ennast kiiresti ja kergesti kaevata, on siis mudakonna tagajalgadel niisugused võib-olla noh, kõige rohkem selline ütleme, sõrmeküünt meenutavad küflitaolised köprukesed, et need siis põhimõtteliselt asetsevad nagu kui inimese jalaga võrrelda siis seal suure varba all ja neid kasutades ta siis tagumine ots ees kaevab ennast küllalt kiiresti pinnasesse. Ja iseäralik on selle konna puhul veel see, et erinevalt teistest meie konnadest häälitsevad mudakonna isasloomad siis kevadisel sigimise ajal, mis hakkab kuskil mai algusest niisuguste soojade sumedate kevadõhtutega. Et isasloomad siis häälitsevad vee all olles. Ja seda häälitsust lubas siis Kadri oma arvutist meile lasta, et siis ma ei hakka jälle siit oma ettekandest välja minema. Et see on siis niisugune omapärane vaikne koputuse taoline heli. Kui te siin tagasta kobinad kuulete, et selline jah, nagu kerge koputus, et üldse ei ole, noh, nagu on harjutud ütlema, et konnad krooksuvad, et siis mudakonnal on jah, hoopiski niisugune koputuselaadne häälitsus. Ja selle häälitsuse peale tulevad siis emasloomad veekogudesse, kus nad siis koevad sellise vorst ja või niisuguse lint ja kudunööri, nagu siin fotol on ka näha. Ja selle nad siis kinnitavad veealuste taimede varte ümber, kus siis igas sellest viljastatud munast areneb siis kulles. Ja nüüd minul jääb see kulleste pilt siia osavõtjate nimestiku taha, aga kui te seda natukene nihutate oma ekraanil, siis te näete, et siin peo peal on siis kaks mudakonna kullest ja nende eripära on see, et mudakonna kullesed võivad kasvada väga suureks, et kui täiskasvanud konn ise on maksimaalselt 8 sentimeetri pikkunet, siis kullesed enne moonet võivad olla kuni 13 sentimeetri pikkused koos sabaga. Nii et võib-olla pigem on jah, inimesed kokku puutunud nende suurte kullestega, kes siis kuskil linaleotiigis või mõnes lombis niimoodi ringi ujuvad ja kui nad tulevad pinnale õhku hingama, siis tekitavad niisugusi suuri veevirvendusi, nii et mudakonnade kulleste ujumist on veekogus täitsa selgelt näha. Ja siin on nüüd siis mudakonna leviku kaart Eestis, et nende punaste täppidega on märgitud veekogud,
kus siis alates 2000. aastast on mudakonna kullaseid leitud ja kollaste tärnidega on siis märgitud need kohad, kus on kohatud ainult täiskasvanud isendeid, aga nii-öelda sigimisveekogu ei ole õnnestunud kindlaks teha või mõnel juhul võib-olla seda enam seal ei olegi. Ja lihtsalt võrdluseks ma panin siia kaardile nende helesiniste täppidena kirja ka kõik meie maakondlike inventuuride käigus läbi uuritud väikeveekogud ja märgalad. Et no selle hulgaga võrreldes muidugi on maakondi näiteks Harjumaa, Läänemaa ja Järvamaa, kust ka ajalooliselt ei ole mudakonna leide teada, küll aga on ajalooliselt olnud mudakon levinud Viljandimaal, kus teda käesoleval ajal enam ei ole õnnestunud leida. Nii et praegu on siis mudakonna põhilised leiukohad pigem Lõuna-Eestis ja mõned üsna arvukad ja elujõulised asurkonnad on ka Pandivere kõrgustikul, kus mudakon siis asustab piirkondi, kus on säilinud veel karsti veekogud, eriti sellised suuremad karsti järved. Ja kui nüüd rääkida mudakonna elupaikadest, siis nii nagu kõik kahepaiksed, nii vajab ka mudakon eluks kvaliteetseid vee- ja maisma elupaiku, et selles siis väga tabav eestikeelne nimetuski kogu rühmale on kahepaiksed, et nad nii-öelda vajavad võrdselt kahte erinevat elupaika, et veekogudes toimub siis kahepaiksete sigimine, nende kudu ja kulleste areng ja mudakonna puhul siis niisugused kvaliteetsed sigimisveekogud peaksid siis olema suure pindalalised, sellepärast, et kuna mudakonna kullesed on füüsiliselt nii suured, et siis väga väikeses veekogus nad ei saa, neil ei jätku lihtsalt toitu ega ruumi, et lihtsalt oma suurusest tulenevalt on oluline see, et ka sigimisveekogud oleksid suured. Kindlasti peavad olema sigimisveekogud päikesele avatud, sest mudakon on Eestis oma levila põhjapiiril ja see, et vesi sigimisveekogus soojeneks kiiresti on väga oluline nii-öelda omadus, sest kullaste areng lisaks toidule sõltub väga suurel määral ka vee temperatuurist. Ja veekogud peavad olema ka puhta veelised ja kindlasti ilma kaladeta. Ja kaladega on nüüd niisugune lugu, et kalad hoolimata sellest, kas nad on siis nii-öelda lepiskalad, taimtoidulised või röövkalad, sellistes väike veekogudes nad söövad kahepaiksete kudu ja kulleseid ja Eesti kahepaiksetest nii-öelda ainukene liik, kes kaladega väga edukalt koos sigida saab, on harilik kärnkond, sest tema kudu ja kullesed on kergelt mürgised ja kalad õpivad selle kiiresti ära. Siin nendel piltidel ongi mul siis toodud mõned fotod mudakonna sigimisveekogudest, et näiteks kui siit alt vasakust nurgast alustada, siis siin on näha Kopra üleujutusalad, mis on just Lõuna-Eestis mudakonnale sellised kvaliteetsed ja head sigimispaigad. Siis vasakul üleval on pilt Lääne-Virumaa karsti järvest, mis on ka mudakonna väga, väga hea sigimispaik. Siis paremal üleval on nüüd siis Ida-Eestist pilt sellisest üleujutatud luhaveekogust, et niisugused suured looduslikud veekogud on mudakonnale sigimiseks väga, väga olulised. Ja nüüd kui maisma elupaigast rääkida, siis maisma elupaiga põhiomaduseks on siis kas avatus, et niisugused avatud liiva elupaigad või nõmme elupaigad, mille läheduses on siis sigimiseks sobivaid veekogusid või siis ka niisugused mosaiiksed maastikud, kus siis ütleme vana mets vaheldub nõmme ja või niisuguse ütleme väikeste põldude ja siis rohuma lappidega, aga kindlasti peab selles elupaigas olema niisugust kerget pinnast, millesse kaevuda ja tihti peale ongi
nendes elupaikades nagu põhiliseks niisugused liivased mullad ja, või päris liivane pinnas. Ja siin paremal all nurgas on mul siis üks foto Peipsi rannikuääre ja Piirissaarele väga omastest sibula ja köögivilja peenardest, mis on siis omamoodi niisugune hea näide inimese ja looduse omavahelisest koostoimimisest. Et ühelt poolt selliseid peenraid tehes, kus on hästi kobe pinnas, meelitavad inimesed mudakonni nendele aladele, kus need peenrad on, et me teame, et mudakonnadele väga meeldib nendesse peenardesse päevaks kaevuda, aga on teada ka seda, et nad lausa talvituvad nendes peenardes. Ja samal ajal siis, kui nad öösel sealt peidukohast välja tulevad toituma, siis nad toituvadki seal peenarde vahel ja peenarde peal ja kuna noh, konnad on teatavasti röövtoidulised loomad, siis nad söövad kõik võimalikke selgrootuid, kelle hulgas on suurel hulgal ka niinimetatud aia- ja põllukahjureid. Nii et selline edukas koostoimimine on pikki aega, noh, nagu pikki aegu hästi olnud Peipsi ääres. Ja kui nüüd mudakonna nii-öelda olukorrast Eestis rääkida, siis siin on üks kokkuvõttev graafik nendest samadest maakondlikest inventuuridest, millele ma juba mudakonna levikukaardi juures viitasin, et ajavahemikus 2007 kuni 2014 oleme me siis inventeerinud väikeveekogusid ja märgalasid 8 maakonnas, et tuvastada siis mudakonna sigimispaiku ja hinnata nende seisundit. Ja need inventuuri tulemused on siis siin graafikul toodud, et iga maakonna või mõnel juhul on siis üks inventuur hõlvanud kahte maakonda, näiteks Põlva ja Võrumaal toimus inventuur samal aastal ja samamoodi Jõgeva ja Tartumaal. Et siin all need numbrid, kus on N võrdub, et see näitab siis seda väikeveekogude ja märgalade hulka, mis siis inventuuri käigus läbi uuriti. Ja sellest veekogude hulgas siis protsentuaalselt, kui mitmes protsendis veekogudest mudakonna kulleseid leidus, see on siis ära märgitud nende tulpade ülemises otsas selle musta värviga. Ja no, siit ongi näha, et näiteks Viljandimaalt ei õnnestunud leida ühtegi veekogu, kus mudakonna kulleseid oleks olnud. Ida-Virumaal oli selliseid veekogusid ainult paar tükki. Nii et kokkuvõttes kõigi nende maakondade peale siis leiti mudakonna kulleseid 4% looduslikes või siis ka inimtekkelistes väikeveekogudes ja märgaladel. Samal ajal kui nendest uuritud veekogudest olenevalt siis maakonnast 25-50% olid asustatud kaladega. Et kui, noh, kui siit nüüd vaadata, et selge on see, et mudakonnal Eestis eriti hästi ei lähe, et siis tekib küsimus, et aga kuidas siis meie teistel kahepaiksetel võiks nii-öelda Eestis minna. Ja sellest annab päris hea ülevaate 2018. aastal läbi viidud punase nimestiku hinnang, mis siis näitab, et meie 11 kahepaikse liigist on ohustatud 5 liiki ja kui arvestada seda, et 11 liigist üks liik ehk järvekonn on meil võõrliik, siis 10 omamaisest kahepaikse liigist on pooled praeguseks ajaks ohustatud. Ja kui nüüd võrrelda seda seisu 2008. aastaga, millal toimus siis eelmine punase nimestiku hinnangute andmine liikidele, siis on näha, et kolme liigi seisund on halvenenud,
rohekärngon, kes 2008. aastal oli veel eriti ohustatud liikide hulgas, on siis tänaseks Eestist nii-öelda regionaalselt välja surnud. See tähendab siis seda, et meil ei ole teada alates 2006. aastast mitte ühtegi elujõulist, paljunevat, ennast taastootvat asurkonda. Siis halvenenud on mudakonna seisund, kes 2008. aastal hinnati populatsiooni ohualtina, siis praeguseks on see liik eriti ohustatud. Ja noh, minu jaoks võib olla niisugune tõeline ohumärk on see, et rabakonn on jõudnud ohulähedaste liikide hulka. Et rabakonn, keda me ikkagi kogu aeg oleme pidanud üheks oma kõige tavalisemaks ja arvukamaks liigiks, on siis jõudnud ohu välisest liigist ohulähedaseks liigiks. Ja mis siis on selle nii-öelda küllaltki nukra pildi taga või sellise suurte arvukuse languste ja lausa liikide kadumise põhjuseks, et peapõhjuseks on ikkagi elupaikade hävimine ja nende kvaliteedi langus. Noh, see võib tunduda võib-olla esmapilgul niisugune kummastavana, sest me oleme nagu Eestit harjunud pidama näiliselt väga looduslikult. Meil on suured kaitsealad, meil on suured rabad, meil on küllaltki kõrge metsasuse protsent, aga sellest hoolimata on terve hulk biotoope, mis kahepaiksetele on eluks üliolulised ja mis erinevate inimese tegevuste tagajärjel on siis umbes 2020. sajandi teisest poolest alates siis oluliselt vähenenud või nende seisund on halvenenud või mõned elupaigad on peaaegu et kadunud. Ja kui nüüd mudakonnast rääkida, kes on selline avatud liivast elupaikade liik, siis mudakonnale, aga samamoodi ka kõrele ja rohekärnkonnale on kindlasti väga negatiivselt mõjunud laialdane metsastamiskampaania, mis algas nõukogude ajal mõnel pool ka varem, aga niimoodi suure mahuliselt nõukogude ajal, kus siis avatud niinimetatud väheväärtuslikke alasid istutati täis, muudeti nad tihedateks männipuistuteks ja sellisel moel kadusid suured liivikud, nõmmealad, luitestikud. Nii et üks suur niisugune märgilise tähtsusega tegevus on olnud avatud alade metsastamine. Teine tegevus, mis on tohutult mõjutanud meie loodust ja selle ilmet, on maaparandus, igasugune kraavitamine ja drenaažitamine, mille tulemusel on siis põhimõtteliselt hävinud väga suured madalsoalad, on kadunud paljud lammid ja luhaalad ja samamoodi on oluliselt vähenenud märgade, erinevad tüüpi märgade metsade osakaal meie loodusest. Ja ühe näitena siis on siin kaart 1832. aastast, et mis näitab siis maastiku muutusi Sooma rahvuspargi kahes sookompleksis, üks nendest siis Kikepera sookompleks ja teine Öördi sookompleks. Ja me tahtsimegi vaadata seda, et kuidas siis aegade jooksul on maastik muutunud. Ja nende sookompleksside kaardil on siis aluseks võetud mullakaart, selle lillaga on tähistatud siis rabamullad ja helesinisega madalsomullad. Ja niisugune heleroheline viirutus siin mõnel pool näitab siis tolle aegset metsaala nendel kahel
suurel sookompleksil. Nii et 1832. aastal, kui neid alasid ei olnud veel üldse kraavitatud, kraavitamine Eesti aladel algas 1850. või noh, ühesõnaga seal sajandi keskpaigas, et siis siit on näha, et olid suured avatud madalsoo alad. Ja kui nüüd kõrvale võtta, no, et kui nüüd siin võrdluseks võtta, siis teine kaart, mis näitab samasid alasid 2012. aastal, siis on näha, et see madalsoo muldadega ala, mis oli kunagi suur nii-öelda suur avatud märgala, et see on tiheda kraavivõrgustikuga kaetud, on ka metsastunud või metsastatud ja tegelikult avatud alad on säilinud ainult siin nii-öelda rabamuldadel ja noh, kui võrrelda, et 1832 kraavivõrk puudus ja 2012 ainult nendel kahel alal on kraavivõrgu pikkuseks üle 600 kilomeetri. Et see on noh, ikkagi muljet avaldav muutus ja kui nüüd rääkida kahepaiksetest, siis kuigi jah, põhimõtteliselt ka avatud rabaalal on laukaid ja nii-öelda väikeveekogusid, siis paraku nii happelises keskkonnas kahepaikset sigida ei saa, nii et näiteks nendel kahel rabaalal on põhimõtteliselt kahepaiksetele sigimiseks sobivad alad hävinud. Sest kuigi kraavid esialgu võivad kompenseerida, pakkudes ka nii-öelda eriti noh, seisaveega kraavid nagu sigimiseks sobivad paika, siis kui ala metsastub või metsastatakse, siis kraavid muutuvad nii varjuliseks ja jahedaveeliseks, et kahevaiksed ikkagi neis edukalt sigida ei saa. Ja teine näide on siis siin vasakul pool on siis Peipsi äärne lammiala Kasepää külal, mis on siis teadaolevalt ajalooline mudakonna ja rohekärnkonna sigimispaik. Ja praegu see on lihtsalt mul võetud ortofoto pealt pilt, kus on siis näha, et kogu see endine lammiala on tihedalt täis paadi kanaleid, millega siis kunagine märgala on sisuliselt hävinud. Nii et käesoleval ajal siis me olemegi jõudnud seisu, kus meil üks kolmandik kogu Eesti maismaast on kuivendatud ja võrreldes nüüd looduslike jõgede ja ojadega, siis kraavivõrgu kogu pikkus ületab nende pikkust 3 korda. Ja noh, kui mina räägin siin praegu nagu märgaladest ja väikeveekogudest kui olulistest kahepaiksete sigimispaikadest, siis tegelikult märgaladel on oluliselt laiem tähtsus meile kõigile. Et ühelt poolt on märgalad väga olulised üleujutuste puhverdajad, ilmselt tuleb paljudele silma, et kohe Emajõe luht või viies aastaaeg Soomaal. Siis samamoodi võib-olla vähem räägitakse sellest, kui oluline koht on märgaladel pinnavee puhastamise, noh, nagu pinnavee puhastajatena. Et mida kauem vesi märgaladel püsib, seda rohkem jõutakse seal talletada setteid ja hõljumit. Ja samamoodi toimub toitainete sidumine märgaladel ja kusjuures toitaineid ei seo mitte üksnes taimed ja mulla mikroobid, vaid väga tähtis osa toitainete sidumisel on ka sadadel tuhandetel selgrootutel, kes märgalasid asustavad, et seal vees elab nii filtreerijaid kui kraapijaid kui lagundajaid. Ja täpselt samamoodi on väga oluline roll märgaladel vee puhastamisel kahepaiksete kullastel,
sellepärast et kahepaiksete kullesed, erinevalt siis täiskasvanud kahepaiksetest, on taimtoidulised. Ma räägin just siin nüüd päriskonnaliste kullestest, mitte vesilikest, aga päriskonnaliste kullestest, et nad on taimtoidulised ja oma sarvhammastega nad siis veekogude taimelehtedelt ja põhjasubstraadilt kraabivad vetikaid ja siis kui toimub moone, siis nad tegelikult kõik need toitained toovad sealt veekogust välja kuivale maale. Nii et mida rohkem on märgaladel ja veekogudes konnakulleseid, seda puhtamaks saab sealne vesi. Nii et märgaladel on ka väga oluline roll üldse vee säilitamisel ja põhjaveevarude täiendamisel. Ja lisaks siis noh, ja kahepaiksetele on noh, näiteks lammialad, üliolulised kudemisalad kaladele. Need on toitumisalad lindudele, nii et märgalad on oluliselt suurema ja laiema tähtsusega kui lihtsalt ühed vesised kohad ja konnade segimispaigad. Ja muidugi ei saa mööda minna ka põllumajanduse üha suuremast ja jõudsemast intensiivistumisest, millega kaasneb siis see, et mosaiiksed maastikud asenduvad suurepindalaliste monokultuursete põllumassiividega ja sellised suured monokultuursed põllumassiivid tekitavad vajaduse üha suuremate hulkade kunstväetiste ja põllumajandusmürkide järele, nii et Statistikaameti aruannetest võib näha, kuidas taimekaitsevahendite kasutamine Eestis üha suureneb ja see omakorda toob kaasa siis ohu sellele elustikule, kes neid maastike peaks tegelikult asustama, et kraavide ja drenaaži kaudu viiakse vesi kiiresti põldudelt märgaladele ja veekogudesse, kus siis sellega koos tulevad sinna mitmesugused kemikaalid. Ja on teada, et paljud neist mõjuvad kahepaiksetele surmavalt, mitmed lämmastikuühendid, samuti taimekaitsevahendite ja fosfori ja lämmastiku sellised nii-öelda kokteilid mõjuvad pärssivalt kulleste arengule ja samuti tekitavad kahepaiksete stressi ja mida suurem on loomade stress. Näiteks on teada, et eutrofeerunud veekogudes on kahepaiksete haigestumistõenäosus mitmetesse haigustesse oluliselt suurem kui sellistes puhastes kvaliteetsetes veekogudes. Et haigustena ma tõingi välja siin kaks laiemalt levinud haigust. Üks on siis seenhaigus kütridomükoos, mis on avastatud ka Eesti kahepaiksetel ja teine on siis põhiliselt kulleste hulgas leviv raanaviirus, viirushaigus, mida Eesti kahepaiksetel õnneks veel leitud ei ole. Ja kütridomükoosi haigestunud kahepaiksetel on teada selliseid masssuremisi, näiteks Hollandist ja Hispaaniast, kus elupaikade kvaliteet ongi äärmiselt halb ja elupaigalaigud on jäänud väga väikeseks. Loomade stress on väga suur ja mida noh, nii-öelda suuremas stressis on loom, seda kergemini haigus välja lööb täpselt nii nagu inimesel. Et kui inimesel on kõik hästi, ta on rõõmus, õnnelik ja hästi söönud ja tal on ruumi olla ja naabrid ei tule tema korterisse elama, siis inimene võib olla küll mingi haiguse kandja, aga see haigus ei pruugi tal välja lüüa ja täpselt samamoodi on kahepaiksetega lood. Ja ülega ümber ei saa ka võõrliikidest, et juba 50. aastatest on meie veekogudesse, eriti just tiikidesse ja väikeveekogudesse asustatud näiteks hõbekokre, kes on hästi vastupidav sellisele noh, niisugustele vähese hapnikuga elupaikadele ja söövad ühel, noh, nii-öelda ära sealt kogu veetaimestiku, sooplanktoni,
mille tõttu hakkab vetikas vohama, siis hõbekoger veel tuhnib toitu otsides veekogu põhjamudas, niimoodi kogu aeg suurendades veesambas toitainete ja hõljumi osakaalu, nii et veekogud muutuvad vetikarikkaks, mitte noh, läbipaistmatuks, ja lisaks sellele söövad kogred muuhulgas väga hea meelega ka kahepaiksete kudu ja kulleseid. Ja üha enam kogub populaarsust valge amuuri veekogudesse laskmine, et noh, oleks kala, kes hoiab nii-öelda veetaimestiku kontrolli all. Aga samamoodi on teada, et valge amuur, kuigi nii-öelda põhimõtteliselt taimtoiduline kala, et veekogudes sööb ta ka kahepaiksete kudu ja kulleseid. Ja eriti hirmustegelane on unimudil, keda praegu Eestis on teada küll ainult Narva ümbruse. Ja siis samuti muidugi liikluskoormuse suurenemine meie teedel, et see nüüd puudutab eelkõige kahepaiksete rändeaegset liikumist ja nende hukkumist teedel. Et sageli noh, küsitakse, et, noh, et miks see nii suur probleem on, aga kui arvestada seda, et meie kliimavöötmes peavad kahepaiksed talvituma vähemalt 5 kuud aastast. Ja selleks peavad need talvituskohad olema väga kvaliteetsed ja kahepaiksed kasutavad põhimõtteliselt, noh, kui võib nii öelda, põlvest põlve ühtesid ja samu talvituskohti, kuhu nad siis lähevad hulgakesi, mis on nii öelda läbi proovitud, kus on teada, et talvitumine õnnestub ja niimoodi on noh, põhimõtteliselt aastasadade jooksul välja kujunenud rändeteed nendesse talvituspaikadesse ja kevadel talvituspaikades siis kudemisaladele. Ja kui nüüd inimene sinna vahele teed rajab, eriti kui see on selline suur ja lai ja tiheda liikluskoormusega, siis noh, ei olegi muud võimalust, kui et need kahepaiksed lihtsalt jäävad autorataste alla. Et mida siis teha saab selleks, et mudakonnal, aga samuti teistel kahepaiksetel meil siin Eestis siis ja nagu need maakondlikud inventuurid meile näitasid, et üheks väga oluliseks kitsaskohaks on kvaliteetsete sigimisveekogude puudus Eestis, et siis alates 2005. aastast oleme me siis nendes piirkondades, kus mudakonna esinemine on teada, taastanud või rajanud umbkaudu 200 väike veekogu või märgala mudakonnade sigimistingimuste parandamiseks ja selleks on siis olnud abiks mitmed Euroopa Liidu poolt finanseeritud LIFE-projektid, aga on olnud ka KIKI projekte. Aga sageli on asi selles, et nende projektide kaudu saab noh, nii-öelda kaitsekorralduslike tegevusi teha ainult kaitsealadel ja väga raske on teha midagi kaitsealadest väljaspool. Ja siin on siis üks kaart, kus on siniste punktidega siis märgitud need veekogud, mida me oleme siis alates 2005. aastast mudakonna jaoks taastanud ja rajanud. Ja kuidas see tegevus siis käib, et selle päris pika aja jooksul on välja kujunenud niisugune nagu noh, päris kindlad põhimõtted, millest lähtudes siis neid väikeveekogusid välja valitakse ja taastatakse. Et see, millest me lähtume, on, et selles piirkonnas, kus väikeveekogusid taastama hakata, on teada mudakonna asurkonna olemasolu ja kindlasti peab seal olema ka sobiv maisma elupaik. Ja seejärel siis tavaliselt me järgmise sammuna valime välja siis need taastamiseks sobivad alad või noh, konkreetsed kohad,
kinni kasvanud väikeveekogud või vahest ka kuivendatud kohad, kus väikeveekogud on näiteks ajalooliselt olnud. Ja neid väikeveekogusid me siis taastame mitte üksikult nii-öelda üksikud lombid või tiigid üle maastiku, vaid selliste väiksemate ja suuremate gruppidena. Ja nende, noh, ütleme, et minimaalselt 3 veekogu grupis ja suuremad grupid on olnud meil niisugused 25 veekogulised. Ja oluline on ka see, et need veekogud selles grupis paikneksid küllaltki lähestikku. Ja me oleme võtnud niisuguseks vahekauguseks veekogude vahel mitte rohkem kui 500 meetrit, et see on siis selline vahekaugus, mida mudakon suudab läbida. Ja selles grupis me katsume siis teha väikeveekogusid nii-öelda eri tüübilisi, et sageli on mõni nendest veekogudest ka ajutise iseloomuga, et oleks kindlasti tagatud see, et kui ka tekib mingisugune variant, et kalad satuvad sinna veekogusse, et siis ajutistes veekogudes nende läbi kuivades kalad nii-öelda hukkuvad ja järgmisel aastal see veekogu toimib jälle nagu sobiva sigimisveekoguna. Nii et veekogud on erineva suuruse ja sügavusega. Meie uuringud on näidanud ka seda, et mudakonnad valivadki eri aegadel erinevaid veekogusid. Ja oluline on see, et need veekogud ei oleks ühendatud vooluveekogudega, ei kraavide, ojadega, ka näiteks jõgedega, sest vooluveekogude kaudu võib neisse sattuda kala, aga samamoodi võib sattuda ka reostust ja setteid. Ja siiamaani me oleme lähtunud ka sellest, et neid väikeveekogude taastamist ja rajamist siis juhendab mudakonna elupaiga vajadusi tundev ekspert, sest iga selline väikeveekogu taastamine on nii-öelda unikaalne. Me ikkagi üritame teha nii, et need veekogud sobituksid maastikusse. Kunagi ei tea, kui paks on see huumuskiht, mis tuleb ära koorida, millal tuleb savi ja nii edasi, et üldiselt on elu näidanud, et selline juhendamine on tulnud väga palju kasuks. Nii, ja kuidas see tegevus on siis, millist mõjud on siis avaldanud? Et siin on jällegi üks graafik ühest uuringust, kus me Haanja ja Otepää loodusparkide näitel siis 2005. aastal suvel enne väikeveekogude taastamisele asumist viisime läbi väikeveekogude olemasolevate väikeveekogude inventuuri. Nendes kahes looduspargis kokku siis inventeerisime 405 väikeveekogu ja neid tulemusi näitavad siis siin need mustad tulbad, et enne kui me hakkasime väikeveekogusid taastama või rajama, siis näiteks mudakonna leidus ainult 2% nendes läbi uuritud veekogudest. Ja nüüd 2008. aastal, kui me siis tegime inventuuri 3 aasta vanustes taastatud või rajatud veekogudes, mida oli siis kokku 111, siis mudakonna, see on nüüd siis see valge tulp, mudakonna siis leidus pea 20% nendest veekogudest ja 6 aasta pärast 2011. aastal oli siis mudakonna kulleseid peaaegu 40%, 39% nendest taastatud väikeveekogudest. Ja umbes selline 40% on olnud see asustamise protsent ka näiteks Karulas, kus me oleme Karula rahvuspargis üle 60 väikeveekogu taastanud. Nii et kui siin kõrval teine ohustatud liik karivesilik on 6 aasta jooksul sigimiseks asustanud üle 80% neid taastatud väikeveekogused, et siis mudakonnal on see asustamisprotsent küll madalam, aga arvestades seda, et kui lähtekoht oli 2%, et siis see 40 on ikkagi väga, väga hea
tulemus ja noh, lisaks sellele ka teised kahepaikse liigid on sellest tegevusest kasu saanud. Nii, ja kuidas siis edasi? Põhimõtteliselt see siis ongi mul peaaegu, et viimane slaid, et kuidas siis edasi. Et meie eesmärgiks on põhimõtteliselt kõigi mudakonna teadaolevate asurkondade säilitamine, et parandades nende seisundit ja suurendades siis isendite arvukust asurkondades. Ja kuna Eestis toimub kaitsealuste liikide kaitse korraldamine siis tegevuskava, liigi tegevuskavade alusel, siis mudakonna kaitse tegevuskava, mis esimene sai valmis 2015 aastal, siis nüüd 2020. aastal me uuendasime seda liigikaitse tegevuskava ja see tegevuskava näeb siis ette ühe tegevusena mitmetes mudakonna elupaikades püsielupaikade või kaitsealade moodustamist. Ja see on oluline sellepärast, et nagu ma siin eelnevalt ka ütlesin, et tegelikult on liigikaitset oluliselt lihtsam korraldada kaitstavatel aladel kui väljaspool neid, et on mitmed fondid, kes annavadki raha ainult nii-öelda kaitsealadel tegutsemiseks. Ja lisaks nüüd sigimisveekogude seisundi parandamisele on ikkagi elu näidanud, et üha rohkem tuleb hakata mudakonna puhul pöörama tähelepanu ka maisma elupaikadele. Ja näiteks Piirissaarel on, ma tean, keskkonnaametil mingid esialgsed plaanid, et võib-olla õnnestub seal taastada karjatamine. Samamoodi tahaksime me Lohusuus avada Peipsiäärset luitestikku, mis on mudakonna elupaigaks ülisobiv, aga praeguseks täielikult võsastunud. Ja muidugi jätkata seda sama väikeveekogude taastamist ja rajamist ja tegevuskava järgi siis lähima 5 aasta jooksul peaks neid kokku taastama umbes 300. Et see taastamine ei tähenda alati ainult kopatööd, vaid väga suure osa on siin ka ära teinud just nimelt Eestimaa Looduse fondi talgulised, kes on siis aidanud neid veekogusid näiteks hundinuiast rohida või nende ümbert võsa võtta. Nii et see taastamine võib toimuda nii kopaga puhastades kui ka lihtsalt veekogu päikesele avades ja teda tihedas taimestikust rohides. Ja suureks noh, nii-öelda osaks siin väikeveekogude taastamisel on ka LIFE-i projekt Loodusrikas Eesti, mille ühe tegevusena on siis ette nähtud mudakonnale 92 väikeveekogu taastamine 10 natuura alal ja valitud on just nimelt natuura alad, mis asuvad intensiivses põllumajandusmaastikus, et tekitada siis mudakonnale niisugused elupaiga saared sinna väga, väga keerulisse ja elamiseks ebasobivasse intensiivsesse põllumajandusmaastikusse ja praeguse seisuga siis noh, projekt isenesest algas 2020 ja eelmisel aastal õnnestuski siis taastada esimesed 13 väikeveekogu Lääne-Virumaal Porkuni ja Mädapea maastikukaitsealadel ja 2022. aastal ehk siis sellel aastal on siis eesmärgiks taastada 17 väikeveekogu Mõdriku-Roela maastikukaitsealal. Ja Mädapea kaitsealal on meil plaanis ka niisugusi noh, nagu mudakonna tutvustusretki teha, et üheskoos neid väikeveekogusid vaadata ja uurida, et kuidas siis mudakonnad need on omaks võtnud. Aga sellega ma siis omalt poolt lõpetaksin selle ülevaate.